I appreciate umama wonke okhoyo emhlabeni. The job that you do, yakwazi usendele 150, take grocery 1.5. I don't know how you do it. Yakwazi kungekho nto wenze kubekho into. I don't know how you do it as well. You know how to make indlu itigungu. I don't know how you do that. Yakwazi indlu ibe nemali ibe nento yonke xa engekho umzali iba ngathi indlu engenafestire. So whatever it is as a mother that you do out there, we do appreciate it. Ubalekile ungumzali. The sleepless nights umntana emncinci up until umntana akwazi uzilalela yedwa, ukumphipha ehambisa uyohlala ezitulweni ekliniki, umithi uyohlukudla, zonke izinto zinjeyana. It's things we could have never done thina as men. Even if we were given a chance to change the roles, we would never survive. But you guys do it well futhi, and ingathi anidinwa. Enkosini kakhulu ngaloo nto. Thank you so much for bearing yourselves for us as well. Ngoku thina singamadoda amadala sisithi sithandana nani kodwa you see a lack of into ethile from umzali wethu, and you cover that up. Ibe ngathi akhonto. So you are doing a good job. We salute you, we appreciate you, we love you. We are fighting even now to protect you kwezinto zenzekayo. So yeah, keep on keeping on. Do not stop. Suncama. Enkosi. Siyabulele. So sincere. Imagine